Kardom kado gabe phanta kardom pagelo nili kaching hon kado gabe upong katha YouTube family do an nili pinowe abangke kopilo ning karong lo mane YouTube subscriber 1k kipling kechok tang lo lasi kado gabe tum phan nili long na cherap chitu dun atum do an phan sitami nili ning jing sam peklo lapen abang so channel long ako puthot monetize long nih phan dola lasi awas time puno kado gabe tami sirap chitu pen bangso channel ta agroji phan nili nirila lapen kado betum sitami agrot nang pura kado betum sitami share iknon lapen karbiang long adang do antum sitami bangso channel aphan pu sitami nang litum ta nang support un popusi ning thilo lasi li ninjita ning thilo elo lapan lo lilam kai ton lo lasi pada de pinten nang litum subscribe kelang pelote subscribe tunon lapen bell icon dubai na lapen share iknon lasi lapan lo lilam tegan kado